Bontohaha. Bapak Iwan. Bapak Iwan pung bini, Mama Yanti to. Mama Saparua Kota. Mana? Di Teluk Dalam itu ada pelabuhan besar, kan, begini, kan? Iya. Kalau kebetulan dia jago tuh, oto lagi, kapal juga jadi. Nah, satu malam. La Om Ikat. Awas jatuh, nah. Ya. Om Ikat. Tuh. Belum.